Pini arni keme ako puthot nanglitum aphan pachini thulo, pi apotsi neli la Kupar Phangker ma. Lake mo nangthanpo, lasi nelitum jo pu la secretary ta Kupar Phangker, kopisi Kupar Phangker ma jo, la asopo nangchekadunlo. Asopo laso so amen kopu lo? Sar Kanghon. Sar Kanghon ta ho. Lasi alanglitum asopo Sar Kanghon, lasi chekadun non kam keklang, lasi kopi akamsi pini keklang ma mo hadak nangpaklangpo. Lasi itum mondoli church hem aphan jo. Non amumu cheponlo, lasi dapon hai hem, dapon noi kekroi kroi lake pute pupu kam klem longdetpo. Lasi non dambomlo ho jo de. Nanglambom non kopi akamsi klem ma, lake mo hadak nanglitum theklongpo jo. Neta Kupar Phang ham. Ilitum ke pur lasonsi chipulo je nereng tik ke Khristo aphan alelo. Lapen thilolo pulangte nesi alelo pusi kipu. Ahoklo je mondoli along lake ilitum rengtik ke Khristo akam keklempi atumlo. Kangdadak pi akam punon. Pi apotsi keklemlo ma lake Arnam akam, mondoli along, lapen birta keme aphan lahai hai kacherap kachetudunji aphan ke kopilo ma tangka nangkok. Lasi tangka jongsi ave pute ajat ason setame Arnam akam alam punon ba ilitum akenang akam punon pleng un-e. Lasi laso apotsi dode sangsepin pen rengtik ahut ke Arnam akam klempibomlo, lapen Arnam alam thanbomlo, lapen birta keme akam ta pachetakbomlo. Lasi non keklemji akam abang lahenlo, lasi non nanglitum aphan paklangpo de. Jo. Nangthanlo pini kopi akamsi Kupar Phang pondong keklem ma puke ladak lo keklem jo, dak lo jo. Daksi keklem jo, mane dong laso kepangdai, laso adong hi jadi harnuk pik an mati di. La Phangchem alang dong ho harnuk pik an, lasi harnuk aret. Lasi non la kepangdai pu ho la. Pini kepangdai ya jolo la-an ke la non klembomlo. Jo. Itu yang mati pu suding ho. Jo, pu suding lo. Lahenlo adong Hemphu lo. La nanglang dong lo ke? Nanglang lo. La pini mondoli aphan kam kepon abang ke theka ma hajira lo? Theka. Theka. Labangso theka ke-en ke kopi aphan ne mondoli asor abang ke? Ma theka ke-en mane la church ahem kimi poisa ave pusi lahai kangdat lo. Kangdat lo di. Ani abang ke theka si pidetlo. Theka si pidetlo, 300 pen. 300 pen. Ke adim abang ke asap uvet bo? Ya, thihek, adak thihek. Anuttin dolo jo. Anuttin ta. Mondoli akam klem klemlo bo. Kam klemlo. Oh, kam klemlo di. Oh, lapu pastor pen hoi ma, pastor pen masi kam klemlo, ladak ma, lapen ke kera pastor lo. Pu la kenji jingchoi lo abang ke, lapen pu abang hala pu ho chuphung abang ke lake pastor amat lo, head pastor lo, lapen hala pu abang si kong secretary lo, lapen hala ku thengbong abang ke lake kam abengkar. Ilitum aki tame mondoli aphan akenang thepik, lapen birta keme aphan akenang thepik apotsi ilitum kangdat akam setame, lapen theka akam setame, lapen kaprek kaprek ason setame kam klempon nangkoklo athe. Ilitum birta keme aphan ke rengtik ke Khristo akam aphan kitum ke lake klempi akenangsot. Pensomar akam abang arlosomar aphan toi ra, koson jala toi ra. Pi apo, kopilo mane toite. Pia. Pensomar akam ke arlosomar aphan ke toite. Toite. Mane kachirap ra ri putang de lo ko ba ning sampe nangrapdun te la paklem na. Te non ason chili kevar nangji ha, ali keso nangji ha, jorpan ta hai hai bai adolang ali kenar ta pan nangji pute kopilo. Lahai ta ili pinsomar akam lo po klem nangpo. Ta bang, o pinsomar ta ke-un-elo la ho pu matha si bang rapdun lo paklem nang la ta. Lak hui hui pe ani kangsam chibong helo ma. Bong he. Himala, methang akam lo. Pensomar akam le, pensomar akam lo. Pensomar akam lo. To, choklo mesen lo nang matha ta.